Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs wa moeleile hape sabateng sena se halalang sa Morena Modimo, sabateng se halalelang ya tla o tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena ke wa hao wa ka mehla ke thapelo ya letiti ke letiti la mohale. Ke re he mohi e motle o sebakeng se nepaetseng ka nako e nepaetseng phutholoha o rae leoto o tshware bebele ya hao ya tamele hobane re tlo ithuta ka ditaba tsa Modimo hape sabateng sena. Tsatsing lena ditaba tsa rona di tla ka molomo wa ntate moholo Ntiso Makgetha ke Mandevare. Ntate Makgetha Ntiso ntate Ntiso a ko ba hlabe ka madume batho ba gago. Ke dumedisa babuhi bohle phutheho ya ntate Morena Modimo bohle ba mametseng ka lebitso le matla la Moleki Jesu Kriste. Amen. Amen. Ha se a tshilo tjena ntate Ntiso go bontsha hore o re o sa khokhile sethunyana o se a le ready. E re mohi e motle ke o hopotse he hore re otla ka mahloko ga mabedi ka mona ka Facebook go otla le ka YouTube ke choose my kgethela mohi e motle mme ke jwalo ka mehla re ke o hopotse hore o ka nka link ya mo shebeletseng jwale wa ihasa wa yarolelana le batswalle ba hao basebetsi mmoho baruti ba hao ba kereki le wena bana beno hore ba tle se ke ba fetoha ke ditaba tse monate tsena tseo Morena Modimo a re lokiseditseng tsona sabateng sena. Sehloho sa rona jwalo ka ha o so o bone he postereng ya rona sehloho sa rona se re fela bokwinihi le hwatateng la Sinai. Bokwinihi le hwatateng la Sinai so ntse o kwa ke mathemalodi fela ke monate fela sekebe wa panya sekebe wa tloha ke mokgo ke re le metsi o hloalate hona tje ha ke ntse ke etsa di-introduction e tle se ka re ha qadile mona a santsa otla e be le hona o reng o mathela ho a beha metsi a tee. Mohi e motle ntle le o senya nako e re ke o hopotse hape hore haeba o na le dipotso kapa o na le ditlatsetso kapa le dikopo tsa thapelo ha nakong ena eo ntate Ntiso wa ntseng a re ramona o tlo bo so di type hele boteng leo la hao wa tseba re tla di sheba bolelele ba beke re tle re wa gabele bekeng e hlahlamang. Ntle le ho ala leleme phate mohi e motle e re ke o meme ha re tla inamisa dihlooho thapelong ho mema monga mosebetsi ona hore a re etelle pele ha re rapeleng. Ntate wa me hauhelwa ntate wa Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste ke bona bana ntate bonamelo ba maoto a hao hape sabateng hape se molemo se monate re tle ho wena Jehova re tlo re nyorilwe re batla hore o re fe bohobe bo wena ntate o bolokise moswa lehodimong le seno se tswang lehodimong Jehova hore re tle re tsebe ho kgolwa re thuse dipelo di bulehe di nolofale di itukisetse ho fumana molaetsa ona o wena o sontso o tla re fa ona ka leleme la ntate Ntiso ka tsela e tshwanang re kopa ntate o ko kene kelellong le pelong le mmeleng wa ntate Ntiso a tle ke a bue tse e leng tsa hao fela Jehova yena le tseo e leng tsa hae ba tle ba kokobele ho tlo ho phahamise wena Jesu Kriste. Ka nako ena ntate re inehela ho wena ka tsohle re re moya wa hao halalelang a ke a etelle pele tshebeletso ya letsatsi lena ka Jesu Kriste ra rapela. Amen. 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 Ha ke se ke tsholo wa lo ntate Ntiso e re ke tle ke o lokolle ke re Morena Modimo a tsamaye le wena. Amen. Ke lebile haholo ntate. Amen. Amen. Ke dumedisa phutheho hape ka lebitso le matla lebitso le sa hlolweng ke letho la mpholosi wa rona Morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Mme ke lebohe hape le nna monyetla o ke o fumanang wa ho tlatla nka karolo sethaleng sena sa Sesotho Sermons mme ke thapelo ya ka hore ebe e ke ditaba tsohle tseo re tlo tla re arolelana le tsona mona e ka ba ditaba tse molemo tse ahisang tse atametsang e mong ho Morena Jesu Kriste. Ditaba tsa rona di tlo itshetleha haholoholo jwalo ka ha sehloho se fane bokwinihi le hwatateng
lehwatateng la Sinai. Mme temana ya rona ya kgopolo kapa temana ya rona ya sehloho eo ho yona re tla theha ditaba tsa rona ke lakatsa re tle re ba le mmoho e tla hlaha bukeng ya tshenolo kgaolo ke ya bobedi. Ke lakatsa hore re tle re bale temana ya bone. Temana ya bone mohlomong re ka qala temaneng ya bobedi. Re ka qala temaneng ya bobedi re tle ro qetella temaneng ya re tle ro qetella temaneng ya bohlano. Mme e bale a tjena ha re e fumane bohle re itse ke buka ke ya tshenolo kgaolo ke ya bone kgaolo ke ya bobedi. Temana ke ya bobedi ho ya temaneng ya bohlano. Mme e bale a tjena e re ke tseba mesebetsi ya hao le mokgathala wa hao le mamello ya hao le hobane o sitwa ho mamella ba babe o bile o lekile le ba ipeileng ba apostola athe ha se bona mme o lemohile ho ba leshano. Hape o na le sebete o mameletse bothata ka baka la lebitso la ka mme ha wa ka wa kgathala. Empa ke na le se ke se nyatsang ho wena ke hobane o lahlile lerato la hao la pele. Hopola hle moo o beleng mme o bake mme o etse mesebetsi ya pele. Ha ho se jwalo ke tla tla ho wena ke tlose kantlelare ya hao tulong ya yona ha o sa bake. Se ka Morena Modimo a ka hlohonolofatsa palo ya lentswe la hae. Amen. Motheo wa ditaba tsa rona ke molaetsa o bukeng ena ya tshenolo eo re phetlileng e leng molaetsa wa pele melaetseng e yang dikerekeng tse supileng. Mme ke kgahlwa hore mohlomong re ke re tsepamise maikutlo a rona nakonyana e se kae fela molaetseng wa kereke ena ya pele eo thweng ke kereke ya Efese. O ke dumelang hore letsatsi le leng baholo ba ka baruti ba ka e mongwe tla di hlalosa ka botebo. Empa ke lakatsa fela re ke re dule ditabeng tseo lengolo le buang ka molaetsa ona. Ntate Jesu ha a ngola mona kapa a bua mona ka mohlanka wa hae Johanne o re a ngolle lenyoloi la kereke ena, mme ha tswela pele mona o re ke tseba mesebetsi ya hao. Jwalo ka ha re badile temana tse seng kae tseo re badileng tseo re qadileng ka tsona, re bone seo Ntate Morena Jesu a se etsang ka ho babatsa seo kereke ena ya Efese e leng sona. Mathata ao e fetileng ho ona ka lebaka la lebitso la hae. Mamello eo kereke ena e bileng le yona le sebete seo e bileng le sona mosebetsing wa evangeli. Empa temana ya bohlano ha re santsane re phahamisitse maikutlo re thabile re nyakaletse ke thoriso ena e re e fumanang. Ha e qala tloa fela jwale temaneng ya bone o re empa ke na le seo ke se nyatsang wena ka hobane o lahlile lerato la hao la pele. Mme temana e hlahlamang eno ke yane re buileng ka yona hape ya re hopola hle moo o eleng teng mme o bake mme o etse mesebetsi ya pele. Ntate Jesu mona o bua le kereke ya hae hore tsena tsohle ke a di bona. O sebeditse hantle makgabane ke ana ke bopaki empa jwale hona le seo se seng se fosahetse, hona le seo a seng a se kgalemela ka hore kereke ya hae e se lahlile lerato la yona la pele. Seo re se fumanang mona ke hore baena ka nako ena e ne le baena ba ratana ba utlwana ba rata Jesu Kriste, mme ntho e ba kopantseng e le taba ya evangeli le molaetsa wa hore fela le mojaro wa hore evangeli tle yo fihla bathong. Empa ha nako e ntse ya ka dilengwana re fumana moo le bona
mokgathala o kenang jwale mahlo a bona a se ba tlosa ho Jesu Kriste ba se ba lahlile diketso tsane tsa lerato tseo ba neng bana le tsona nalane e re yaba baena ba qala ba shebana e mong ka e mong yaba ba tlosa matla mahlo a bona ho Morena Jesu mme ntho ena ile ya qala ho fokodisa kereke mme ne ke lakatsa hore e be ditaba tseo re di thehang hore na hana ntho tseo ka nako e nngwe kereke e fihlang boemong bona moo e qetellang e se e lahlile lerato leo e neng e na le lona ho Morena Jesu Kriste lerato leo moena a neng a na le lona ho e mong na e be le ha ile ho etsahala jwang na thato ya ka ko re re boele re tatamale re ke re shebe nalane ya setjhaba sa Israel ke re mmohi ka nako tsohle ha o lakatsa ho sheba le ho utlwisisa seo kereke ya Ntate Morena Modimo e tsamayang ho sona matsatsing ana ho re fela re ke re shebe hore na nakong yane ne ya bana ba Israele ba ntseng ba tsamaya mane felleng ho tloha Ntate Modimo a qeta ho ba lokolla be khepetana ke diqholotso di feng tse ulang tsa ba fihla ho tsona tse qetelletseng di ba beha sebakeng se sa nepahalang re tla hopola babuhi hore bana ba Israele ba dutse Egepeta nako e ka bang dilemo tse 400 kaofela mme ha re ka boetse ra phetla dibebele tsa rona ra ya bukeng ya Exoda kgaolo ke ya boraro Exoda kgaolo ke ya boraro re tla enka temaneng ya bosupa Exoda kgaolo ke ya boraro re tle re shebe temana ya bosupa mona mo re phetlang teng e se ile ka nako eo Moshe ana sa ile a baleha Egepeta mme ya ba o fihla a tholwa ha Jethro ntate wa molekane wa hae mo a neng a se a alosa dinku hona teng letsatsi le leng ha ntse a alusitse o bona ntho yana e sa tlwaelehang mme o bona se hlahla se tuka empa se sa tjhe ntho ena ha e mo makatsa wa re a ke a se atatamele a bone hore na hantle ho etsahalang ho sona mona ke mona mo ireng ha fihla ebe o utlwa lentswe le matla mono le leholo le re ho yena Moshe a arabela re ke nna enwa ya ba lentswe le re o se ke wa atamela mona gola meqathatso ya hao maotong a hao hobane ngalo eo o leng ho yona eo o emeng ho yona ke mobu o halalelang ke temana bohlano babuhi eo ke qadileng ho e bala ka yona eo ke qadileng ho bala ka yona sebaka sena ke sebaka seo Moshe ke dumelang hore ka nako e nngwe na di setse ho sona empa letsatsing la kajeno Morena Modimo o ne a theowetse ho sona mme e se ile sebaka se halalelang se halaletswa ke boteng ba Ntate Morena Modimo mme Moshe o la ipata sefahleho mme a tshaba le ho tadima hodimo fela ya ba Ntate Jesu Ntate Modimo o re ho yena temaneng ke ya bosupa a re ke bone ke bontshitse ho tshwenyeha ha tjhaba sa ka Egepeta ke utlwile ho mmeketsa ha bona bakeng sa batubi ba bona hobane ke tseba mahlomola a bona ke theohile ho ba namolela matsohong a ba Egepeta le ho ba ntsha naheng eo ke ba ise naheng e ntle e kgolo naheng e kollang lebese le dinotshi moo a ileng ba Kanana le ba Hethe le ba Amore le ba Ferese le ba Heve le ba Jebuse Ntate Modimo ha bua le Moshe mona o bua mantswe a motswadi ya hauhileng motswadi ya hlomohileng o re
ke bone ebile ke bontshitse o bone ebile a bontshitse tshwenyeho ya setjhaba sa hae naheng ya Egepeta mo Maisraele e ne se le makgoba hona teng. Mme Tate Jesu hore ka lebaka lena kapa Ntate Modimo hore ka lebaka lena ke theoetse hore ke tle ke tlotla ke ba lopolla hore ke tle ke ba ise naheng e kgolo, naheng e ntle e nonneng e kollang lebese le dinotshi. Seo re se fumanang ke hore maemo ao bana ba Israele ba neng ba se ba le hona Egepeta mane e ne se maemo a thabisang haholo, e ne se le maemo a tshwenyang a bile a tshwentse Ntate Morena Modimo ka sebele. Ke ka lona lebaka leo a tlileng ho Moshe ho tlatla mo Roma hore a yo lopolla setjhaba sa Israele mona moo se neng se le makgoba, ba se ba imeditswe, ba se ba sotlwa hona teng. Mme Ntate Modimo hore o utlwile le seboko le sello sa bona. Mme re boetse re feta hape ka pelenyana babuhi hore Moshe o la nka thomo ena ya ba wa tsamaya o fihla a hlaha ka pela Faro, mme a fihla ka lentswe leo Ntate Morena Modimo a neng a molaetse lona la hore a dumelle setjhaba sena sa Ntate Morena Modimo se tle se tlohe mona, se tle se tsebe ho a mo sebeletsa lefelleng moo Ntate Morena Modimo a batlang hore ba ye hona teng. Morena Faro o ile a hana ka nako e telele, empa a qetella a dumetse ka mora kotlo ya ho qetela ya 10 moo o hileng wa shwa matsibolo ohle a ba Egepeta. Ntate Modimo a ba lokolla, a etsa mohlolo wa pele leetong lena la bona la ho tswa Egepeta. Ba bona ha Ntate Modimo a etsa mohlolo ka Moshe, ba fihla lewatleng le lefubedu, ya re ha ba qabetswe hore na ba tla etsa jwang, ba boetse ba se ile ba lla hape ho Moshe hore na Moshe, na hobaneng o re ntshitse Egepeta mo, na ho no sena mabitla, hobaneng o ka re batla hore re tlo tla re shwella mona lehwatateng na. Ntate Modimo ha arabela Moshe a molaela ka taelo ya hore a o tlolle letsoho la hae ka lere la hae hodima lewatle le lefubedu, mme ya ba lewatle lena le lefubedu le a phetleha. Bana ba Israele ba tshela hodima sebaka se omileng. Ha ba qeta ho tshelela ka nqane, Maegepeta Bibele ya ka mohiri ba le ba kena le bona ho ba sala morao. Moshe a boela a laelwa hore a otlolle letsoho la hae, ya ba lewatle le a kgutlela moo le leng hona teng, la fihla la kwaela le ho nyametsa mabotho ohle a Faro ka hara lewatle. Hona re bona mohlolo o moholo o Ntate Morena Modimo a o entseng pontsheng ya bana ba Israele, moo a bontshitseng boholo ba hae. Ba tsamaile ho fihlela ba fihla lehwatateng lena la Sinai, moo jwale mokotaba wa ditaba tsa rona o qalehileng hona teng. Seo ke neng ke lakatsa ho se etsa sethathong babuhi ko re tle re bone lerato la Morena Modimo, utlwela bohloko ya hae, ha lokolla setjhaba sa hae tlasa letsoho le matla la Faro, mme a batla hore a ba fe se molemo seo a ba lokiseditseng sona lefatsheng la Kanana. Mme ha re boetse re nka dibebele tsa rona re phetla bukeng ya Exoda kgaolo ke ya 19, re fihla re sheba kgaolo ke ya 19 moo Ntate Morena Modimo a kopanang le Moshe hape ka kotloloho. O bitsetsa Moshe ka hodima thaba ya Sinai mane, mme ke moo a qalang a bua le yena. Ha qeta ho bua le yena, o mo roma ho setjhaba sena hape. Ke lakatsa hore re tle re bale temana ke ya 25, kgaolo ke ya 19 bukeng ya Exoda, temana ke ya 25. Kgaolo ke ya 19, temana ke ya 25. Exoda 19 re tla qala ka temana
ya 25. Yaba ke lakatsa hore ke tle ke bone hantle kopa re tle re kgutlela morao hanyenyana babuhi, ke kopa tshwarelo hanyenyana fela re tla re qetella ka yona temana eno re shebe hape ke kopa re tle re shebe hape ke kopa tshwarelo re tle re qale ka temana ya boraro. Ke kopa re tle re qale ka temana ya boraro. Kgaolo ke ya 19 Exoda, re tla nka temana ya boraro le ya bone, le ya bohlano, le ya botshelela. Re tla qala ka ya boraro. Kgaolo ke ya 19, temana ke ho tloha ka ya boraro ho fihlella ho ya botshelela, mme tsona di baleha tjena. Re lokisitse temana ya nene ya rona hore ke Exoda kgaolo ke ya 19, kgaolo e ntse nepaetse, empa re se re le temaneng ya boraro. Yona e baleha tjena: Moshe a nyolohela ho Modimo, Moshe a nyolohela ho Modimo, mme Jehova a mmitsa a le qhoweng ya thaba. A re, bua le ntlo ya Jakobo, o bolelle bana ba Israele, o re, le bone seo ke se entseng ho ba Egepeta, le ka moo ke le pepileng ka teng, ka mapheo a ntshu ka le tlisa ho nna. Mme jwale e kare ha le ka fela la utlwa lentswe la ka, la boloka selekane sa ka, le tla ba letlotlo la ka la sebele hara ditjhaba tse ding kaofela, e tswe lefatshe lohle e le la ka. Le tla ba ho nna mmuso wa baprista le setjhaba se kgethehileng. Ke ona mantswe ao o tlang ho a bolela ho bana ba Israele. Ntate Modimo o bitsa Moshe, o mmitsetsa ka hodima thaba, hoeng ho yona mono. Jwale o mo fa molaetsa o wa lokelang ho isa ho setjhaba sa Israele. Ho bona, o ho yena ba bolelle hore a ba hopotse hape hore na o ba ntshitse kae, hore le bone ka mokgwa ke le lwanetseng ka teng ho Maegepeta, ka le pepa ka dipheo tsa ntshu, ka le tlisa ho nna. Mme jwale o ba etsetsa tshepiso e itshetlehileng hodima maemo ao le bona bana ba Israele ba lokelang hore ba phethahatse, hore ha le ka la utlwa ntswe la ka, la boloka selekane sa ka, le tla ba letlotlo la ka ho sa feleng. Temana ena ha re e bala e re, hona le maemo ao re lokelang hore re dule re ntse re sheba, re ikala ka ona ka dinako tsohle, e le hore re tle re ananelehe ho Ntate Morena Modimo. Ya pele wa ba botsang yona ke hore le nkutlwe, ske la nkutlwa fela, empa le boloke selekane seo ke nang le sona le lona. Mme ha le ka la etsa jwalo, ke hona le tla ba setjhaba sa ka sa bohlokwa. Ntate Modimo o re, ke tla le kgetha hara ditjhaba tsohle, empa sena se tla etsahala fela ha re ka ra dula re tshepahalla selekane sa Ntate Morena Modimo, mme re tsamaya le ka dipehelo tsa lentswe la hae. Tshepiso e matla haholo eo Ntate Modimo a etsetsang setjhaba sena sa Israele. Mme ditaba tsena ha di ntse di tswela pele, temana e hlahlamang mona yane ya 25 re la ra fihla ho yona, e re yaba Moshe o theohela ho setjhaba, yaba o se bolella ditaba tseo Ntate Morena Modimo a neng a batla hore ba di tsebe.
ha re sheba dibebele tsa rona re fumana hore hang ka mora mona temana ena 25 fela re kopana le kgaolo ya 20 moo e leng melao ya nene e 10 eo re e tsebang bohle moo qetellong ya letsatsi e leng selekane seo ntate Morena Modimo a neng a se theha le setjhaba sa hae. Mme nako ena eo tsena tse di ntseng di etsahala, ntate Modimo nna theohela ka matla a maholo, o a re ho Moshe ke tla theoha ka leru, ke theohe le ka moruo o moholo e le hore setjhaba sa Israele se tle se utlwe ha ke bua le wena mme se tle se o mamele. Sena seo ntate Modimo a neng a se etsa e ne e le ho tiisa le ho setjhaba sa Israele hore e fela ntate Modimo e le yena ya buang le bona ka molomo wa Moshe. Ditaba tsena ha di le tjena yaba bana ba Israele ba tswela pele ha re bala temana kgaolong ke ya 20 monono re bala temana ya 18 re bala temana ya 18 kgaolong ya 20 temana ke ya 18 mono e re setjhaba sohle se ne se tadimile se utlwa diaduma le mahadima le modumo wa trompeta le thaba e ntse e kubella mosi. Setjhaba itse ha se bona tseo sa thothomela sa ikemela hole. Verse 19 e re ba re ho Moshe wena bua le rona mme re tla mamela. Modimo o mpe o seke wa bua le rona ka tshoha ka eshwa. Matla le boholo ba ntate Morena Modimo di ile tsa bonahala ka nako ena mme setjhaba sa kgodise ho se ileng sa qetella se itse ho Moshe wena bua le ntate Modimo jwale wena ntate Modimo a bue le wena jwale rona re tle re utlwe ditaba tsa hae ho wena hobane jwale ha re ka ra bua le yena ka kotloloho re bona eka re ke ra phela. Empa hang ba bui ka mora nako e se kae fela ntate Modimo ha ntse a roma Moshe a theohela setjhabeng a bile a ntse a kgutlela hape ka hodima thaba Sinai. Re bona ho qala ho etsahala ditaba tse ding tse bodutu haholo. Nako ena ke nako eo ntate Modimo a ntseng a fa Moshe dikomelo tsa hae tse wa lokelang hore a di fe setjhaba sa hae. Mme ha ntse ntse a bua le Moshe tlase mane kampong ya bana ba Israele ra qala jwale ba bonahala seo se neng se sa tlwaeleha wa bonahala seo re ka reng jwalo ka ha sehloho sa rona se bulela hwa qalella ra bona matshwaho a ho kweneha. Ha re bua ka ho kweneha lentswe lena mohlomong e ka ba ho kgutlela seo motho o neng o kgodisiwe ke sona mme o se o tsamaya ka se seng se fapaneng. Re nka dibebele tsa rona hape re mathele kgaolong ya 32 bukeng ya Exoda kgaolo ke ya 32. Jwale setjhaba sena sa Israele ya ba jwale mohlomong re ke re nke temana ya pele fela e le dintlha tseo re tla re di sheba tse nang le thuto ho rona. Temana ya pele fela kgaolong ya 32 Exoda kgaolo ke ya 32 e ke re qale ka temana yona ene ya pele empa he ke bona ka ditaba tsa rona di tla hlaha hona Exoda kgaolo ke ya 32 mona ebile ke kgothaletsa babuhi hore ha ba ntate Modimo a ba fe matla hore ba tle ba le kgaolo ena kaofela. Re setjhaba itse ha se bona hoba Moshe o diehile ho theoha thabeng. Setjhaba sa bokanela Arone sa re ho yena ema o re etsetse Modimo o re etellang pele hobane ha ile Moshe eno monna ya re ntshitseng fatsheng la Egepeta ha re tsebe se mo hlahetseng. Setjhaba ha o qala ho fela sa bokanela ho sontso re fumana maikutlo hore ba tlile ba le bangata ka mokgwa o sa tlwaelehang ba fihla tenteng ya Arone mane ne ba re ho yena ba re ema jwale o ko re etsetse Modimo o tla re etella pele. Setjhaba sena se ne se tlwaetse moetapele ya bonahalang ka mahlo
mme nako ena eo Moshe a leng siyo fela ya ba bona eka ha ba sana boetapele ho hang. Matla ane a ba boneng a ne a bonahala thabeng moo Ntate Modimo a neng a bua le Moshe, ya ba jwale ba lahlehelwa ke tshepo le tumelo ho bona ka lebaka la ho ba siyo wa moetapele eno wa bona eo ba neng ba mmona. Ba ya ho Arone re a hopola ne le moholwane wa Moshe eo Ntate Morena Modimo a ileng a re e tle be yena molomo wa Moshe. Ba fitla ba go yena re etsetse Modimo o tla re etella pele. Maikutlo ao re a bonang mona ha re bala temana tsena ke hore ekare bona ba re kanana ba ntse ba batla ho ya kapa ba ntse ba ya fela, jwale ba se ba batla ho ya ba se ba etellwa pele ke Modimo o mong o ba iketseditseng ona. E nngwe ya bobedi e leng taba e bodutu, taba ya ho ba lokolla Egepeta e se Ntate Modimo, empa jwale e se le mosebetsi o ba bonang Moshe a iketseditse ona ka matla a hae. O re ke batla ke dumela hore motho ha ka re Moshe enwa o re ntshitse lefatsheng la Egepeta, e qetella eo fa le maikutlo hore e ka re ne ba sa batle le ho batla ho tswa Egepeta mona. Ha ile mona jwale ho tswa ha bona Egepeta ba se ba beha Moshe molato bosiong ba hae. Jwale Arone ntho eo a ileng a etsa, a ba godisa tsohle mabenyane ao a neng bana le ona, ya ba jwale o ba etsetsa modingwana ona. Empa re fumana hore o la ka leka mohlomong ho bua le bona ho ba kgodisa, empa ho bonahala ba tsitlallela, ba hlile ba bontsha hore ha bana ho emela ho kgutla ha Moshe, empa ba batla hore Moshe a ba etsetse sena seo ba neng ba se batla. Jwale ka nako ena eo ba ntseng ba etsa sena, Arone a ba etsetsa sena seo ba se kopang. Bibele ha e bua ka ditaba tsena hore re tle re di utlwisise hantle, hore verse 4, 32 verse 4, e re ena a amohela matsohong a bona, a seta gauta ka moseto, mme a etsa namane e tsholotsweng. Ba re, o ho Israele, Modimo wa hao ke o ntshitseng fatshe la Egepeta. Ha ke tsebe haeba bana beso le bona pherekano e hlahang mona. Bana ba Israele ba qadile pele ka ho beha Moshe molato wa hore ke yena ba ntshitseng Egepeta, kapa hore maikarabello a ho ba ntsha Egepeta ebe a dutse hodima hae. Empa jwale ha ba qeta ho etsetswa modingwana ona wa namane, ba se ba o pota mono ka ditlatse, ba se ba re ke ona Modimo o ba ntshitseng Egepeta. Re ntse re hopola hore ditemaneng tsane tseo re ilang ka di bala pele, Ntate Morena Modimo kgaolo ya 19 mane ne ya Exodus ha na bua le Moshe hore o bolelle bana ba Israele hore na ba bone ha ke ba ntsha lefatsheng la Egepeta ka matla a maholo. Empa hona jwale tjena ba se ba sheba mosebetsi wa matsoho a bona, mme ba se ba re kona o ba ntshitseng lefatsheng lena la Egepeta. Polelo tse madimabe ha ka kang ho hlaha setjhabeng seo Morena Modimo a se ratileng, seo a itseng ho sona ha fela le ka la mamela lentswe la ka, la ya ka dikomelo tsa ka, ke tla le etsa setjhaba sa marena le baprista. Ka nako ena Moshe ha ntse a bua le Ntate Morena Modimo mane, Ntate Modimo wa mo hlokomedisa hore bana bane, setjhaba sane sa ka tlase mane ne se iketseditseng modingwana, mme ke se bile ke na le morero wa hore ke se fedise, mme be se ke iketsetsa setjhaba se matla ka wena. Re bona Moshe a qalella ho bua le Ntate Morena Modimo ho mo rapela lebitsong la setjhaba sa Israele. Ke boikokobetso bo boholo bo re bo bonang ho Moshe, bao ke ipotsang ona ke batho ba bakae
ba ka nkang boemo bona bo moshe a bo nkileng. Ntate Modimo ha o etsetsa tshepiso ya hore bana se ke ba fedisetsa kaofela hona lefelleng mona, se bile ke tlo iketsetsa setjhaba sa bohlokwa se seholo ka wena. Ka botho bona bo re ntho bona bo re leng bona, ne re ka ra utlwa ile tlotla e kgolo re be e se ile rona ba nkang tlotla ena eo Ntate Morena Modimo a fanang ka yona. Empa re bolellwa hore moshe o ile a rapela Ntate Morena Modimo. Yaba Moshe verse 11, 32 verse 11, e re Moshe a nolofatsa Jehova Modimo wa hae a re, "O ho Jehova, na bohale ba hao bo ya tukellang setjhaba sa hao seo o se ntshitseng fatsheng la Egepeta ka matla a maholo le ka letsoho le matla? E tla ba ka baka lang ha ba Egepeta ba ka re, o ba ntsheditse ho ya ba ntsha kotsi, e le ho ya ba bolaya dithabeng le ho ba timetsa lefatsheng. Kgutla bohaleng ba kgalefo ya hao, mme o tlohele bobe boo o bo hopoletseng setjhaba sa hao. Hopola Abrahama le Isaka le Jakobo bahlanka ba hao, bao o ba hlapanyeditseng ka wena, wa re ho bona, ke tla atisa ditloholo tsa lona di be ka dinaledi tsa mahodimo, ke nehe ditloholo tsa lona lefatshe lohle leo ke le boletseng, mme di le rue ka ho sa feleng. Yaba Jehova o tlohela bobe boo a neng a bo hopoletse setjhaba sa hae. Re bona Moshe a ema sekgeong pakeng tsa Morena Modimo le setjhaba sa Israel. Re bona boikokobetso bo boholo bo a ileng a bo etsa ka hore a kokobetse bohale ba Ntate Morena Modimo hore a nolofalle setjhaba sena. Babohi, setjhaba sa Israel ha se tswa Egepeta mane ba tswile ka mekgahlelo kapa e le batho ba mekgahlelo e fapaneng. E ne le Maisraele, e ne le Maegepeta ka mekgahlelo eo re ka rang ke mekgahlelo e mmedi. E ne le Maegepeta ao ho ka thweng a le a dumela ditaba tseo ba neng ba di bone di etsahala hara bona. Ka nako eo ho neng hona le taelo mo kampong ya bana ba Israel hore ba tlotse mamati a bona ka madi, e le hore lenyoloi la lefu ha le fihla le tle le tsebe ho feta malapa a jwalo. Jwale hape e ne le Maisraele, e ne le Maegepeta ao a neng a nyallane le Maisraele. Mme mantswe ana ka nako e nngwe a sebediswa ho thwe ke e ne le buiane bo neng bo se bo tswake-tswakeile ka tsela eo ho ka thweng ka yona, le mantswe a mang a sekgowa a sebetsa ho thwe ke mixed multitude. Mme ho bonahala ha e le ona mokgahlelo ona wa batho o ileng wa hla wa qala wa korotlela hore ha e le Moshe enwana ha e sa le a hlwella ka hodima thaba ha a sa kgutla. Yaba Maisraele le ona a se a sitwa ho ema ditshepisong tsa Ntate Morena Modimo, ba se ba ipata ka mora mofuta ona wa batho. Se seng seo Ntate Morena Modimo a sale a se komela bana ba hae e ne le hore ba seke ba nyallana le ditjhaba tsena tse ding tse rapelang medimo e sele. Empa mara ba Israel ho bonahala ka lebaka la nako ene e ba ilutseng Egepeta, ba qetelletse ba se ba nyallana le Maegepeta. Jwale ho bonahala le Maegepeta onana a ne ntse a rapela modingwana ona wa namane kwana Egepeta ne ntseng ba o tlwaetse, o ile a khaba le lefelleng mona ba hopola ho bitsa ho ona. Mme yaba Maisraele le ona e se ba karolo ya bokunihi bona. Tlhokomediso eo Ntate Morena Modimo a e tlisang ho rona setjhaba sa hae letsatsing la kajeno, jwalo ka ha re la rabala, ke hore le ha re ne re le setjhaba ka le setjhaba seo Ntate Morena Modimo a se ratileng ho tloha kgale, e le ho tloha dinakong tsa ho feta, empa o se ana le kgang le rona hobane jwale re se re lahlile lerato la rona la pele. Tsenolo kgaolo ya bobedi mane mo re lang rabala teng temana ya bohlano, o biletsa ho rona hape hore hopola hle moo o weleng teng,
mme o bake o kgutlele mesebetsing ya hao ya pele. Bana ba Israele maiphihlelo a bona ile a re ha ba utlwa bohale ba Ntate Morena Modimo, ya ba boetse ba ikokobetsa ba tshaba bohale ba hae, mme re bone haholoholo bosebeletsi bo moshe a ileng a boetsa ba ho ema sekgeong lebitsong la bona. Mme Ntate Morena Modimo ha qeta ho kokobela a ba tshwarela, o boetse o ba tataisa hape ho tswela pele. Moshe ha a ipiletsa ho Ntate Morena Modimo, o kopa Ntate Morena Modimo hore haeba Ntate Morena Modimo ha se yena a tlo ba etella pele ho tloha ha jwale, ka nnete a tlempe a tlose lebitso la hae bukeng ya bophelo. Mme Ntate Morena Modimo ka lebaka la lerato leo a neng a na le lona ho Moshe, ya ba o hauhela setjhaba sa Israele. Bana beso letsatsing la kajeno, boipiletso bo ke nang le bona nakong ena eo re leng ho yona ke hore fela re nenne re hlokomele ditsela tseo re tsamayang ho tsona, leetong leo re ikeneng ho lona le kanong tseo re di nkileng le Ntate Morena Modimo. Ka nako e nngwe re ka nna ra bona eka o se a dieha ho kgutla, empa mangolo a halalelang a re Jehova ha a lebale ditshepiso tsa hae, kapa ha a diehise ditshepiso tsa hae, empa o santsane a re mamelletse hore bohle re tle re fihlele pakong. Ntho eo a e batlang ke hore re tle re kgutle ditseleng tsa rona tseo re tlosang ka pela sefahleho sa hae. Mme jwalo ka bana ba Israele, e tle ha re qeta ho fumana mohau, e tle ha re qeta ho fumana tshwarelo, re tle re boele re tsamahe ditseleng tsa hae. Mme re tle re boele re kgutlele boemong bo wa sala re beha bona ba hore re tle re be marena, re tle re be le ba priesta, re tle re be setjhaba se kgethehileng. Mme le letsatsing la kajeno, nakong ena eo lefatshe le ferekaneng, nakong ena eo batho e mong le e mong a nang le maikutlo a hae, ke nako ya hore re hopole Jehova ya re ntshitseng naheng ya bohlanka. Mantswe ao a buang a matla ha a omela setjhaba sa Israele hona melaonyane 10, kgaolo ke ya 20 bukeng ya Exoda, temana ke yona ena ya pele fela, e re yaba Modimo o bolela mantswe ana kaofela. Verse 2, re ke nna Jehova Modimo wa hao a o ntshitseng lefatsheng la Egepeta, tlung ya bohlanka. Hangata lentswe lena kapa boemo bona ba ho dula Egepeta bo tshwantsha bophelo bo batho re bo phelang moo re sa tsebeng Morena Modimo, re phela sebeng. Empa hobane ke yena ka letsoho la hae le matla le re lopollang sebeng, o re hopole, re tsamaye ka dikomelo tsena tsa hae, mme re tle re kgutlele moo a batlang hore re dule hona teng. Ke thapelo ya ka hore letsatsing la kajeno, ha re utlwa lentswe lena, re tle re ntjhafatse dikamano le yena, mme re tle re boele re tsamaye leratong la hae. Mme ka nako ena babui, ke kopa re tle re inamise dihlooho tsa rona ha re etsa thapelo. Ntate ya mosa, ya lerato ya leng lehodimong, re a o leboha. Re bone matla, re bone boholo ba hao. Re ntse re ithuta leetong la bana ba Israele, re ntse re itjheba le rona, mme re bona hore ka nnete re ntse re tsamaya moo bana ba Israele ba tsamaileng hona teng, moo re hlokang mamello, moo re lahlehelwang ke tshepo, moo re lahlehelwang ke tumelo. Mme ka nako ena re kopa o re fe matla, re tlatse ka moya wa hao wa nnete hore dikomelo tsa hao tsohle e tle be bophelo ho rona, re tle re tsamaye ka tsona. Mme qetellong ya letsatsi boholo ba hao Ntate bo tle bo tseba ho phahama, mme o fihlela Jesu Kriste morao wa hao a etla ho tla lopolla bana ba hao, ka lebaka la Kriste Morena. Amen. Amen, amen, amen. Ka nnete ditaba tse monate tse mathemalodi, moholo wa ka ke a leboha ka ditaba tseno tse bontshang hore na ka nako nngwe moo re tswafang fela ho bua nnete ya Morena Modimo hore ke yena a re ntshitseng Egepeta, ebe re qetella re se re ferekana, re ntse re hlatha mona re hlatha kwana, kapa ke Moshe, kapa ke namane ya gauta, kapa ke eng. Ke hore
mo motho fela a tswafang fela hore a ipuele nnete hore ke Jehova modimo wa mahodimo ya re ntshitseng mona a pherekano e jwalo ka lebaka la bokwenehi. E se ka ntate Ntiso Morena Modimo a ka o hlonolofatsa le bosebeletsi ba hao ntate wa ka le lelapa la hao mo le ntseng le kgakgatha teng le tshwere hona teng ka matla. Mme ke bolele hore bothatanyana ba ho etsa mosebetsi o makgethe ke hore o ipakela mosebetsi hore jwale o tlo o bitse hape o tlo tswela pele ka tsona ditaba tsena le tse ding tse amanang le tsona moholo wa rona. Amen. E re ke o lebohe wena mmohi e motle wa Sesotho se mong sa re fihlile pheletsong ya letsatsi lena ka nako e o ileng wa ipha yona hore o tlo ba le rona o tlo ithuta. Ke tshepa hore o ithutile letho o bile le katamelo e betere ho Morena Modimo, mme jwale ka ha Bebele e tjho o tla no tswele pele hore ko bala ditaba tsena tse ntate Ntiso a buileng ka tsona, o tlo no check hore na ntho tse ntse re di bua na e fela e ntse e le tsona. Bebele re kgothaletsa jwalo hore re nne re hole semoyeng. Ntate Ntiso o se a re kwaletse ka thapelo e re mohi e motle ke o hopotse hore re tshwara tshebeletso ena beke le beke, mme re o mema hore jwalo le jwalo o dule o ntse o re shebile. Kena kanaleng ya rona mono ya YouTube, kena Facebook mono o fihle o ingodise lebitso la hao hore o tlo tsebe o tseba hape ahead of time dithuto tse tlang ho ba teng beke le beke. Ha ke tsamaye ke le mong mosebetsing ona o re leng ho ona, ke na le baena ba ka ba ntshiyeditseng ka morao ka mona, ke ntate Kwantlane Molefi, ke ntate Morebele Thapa le mme Mamojela Selebalo. Ke re bana beso ke a le leboha haholo ha le ntse le re tshehetsa, le ntse le tsamaya le rona. Ya reng ho wena madume ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang, ke wa hao wa ka mehla, ke thapelwa le tete, ke le tete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane, ke mokgatjhane wa pete, ke pete wa monaheng, ke monaheng wa motlwang. Ho fihlela re teana hape kgetlong le tlang, e tshweng kgotso. Amen. Amen.